So, brothers and sisters, it's very easy. I want to tell you all something. It's very easy. Whenever we try to get something straightened up, there are always some Africans that will try to tell us that the way we are doing it is not the right way. Baba, namaste. Happy Diwali. Hold on, hold on, wait. Me from Delhi. New Delhi. Me, Utamnaga, Duakamo, all of that. You understand? All of you in Africa, you living properly, abi? Any police station? No police station in Africa, abi? You know my brothers in Africa always running for police. Okay. Now, when you get, you talk to your people. Eh? Talk to your India police to leave Africans alone. If they kill any of us again, all of una go go back to una country, or una no go get peace o. Brother, I know what you want to say, but I want to tell you, dem dey kill your brothers there, you must know. Please. No dey protect their rights. Dem no dey protect us for their mall. Don't come and harass my customers. No be your customers, dem no dey protect us for their mall. Please. Very wicked people. I understand. You can do that one outside. No, see, make your people begin to complain now. Make you see them. No dey protect them. Oga, please. Dem no dey protect us for their side. I'll be forced to It's not too much. Anywhere we see them, na so we go dey let them know. We no know wetin dem dey do us. If you walk me out, I will go out. But dem dey kill your brothers there. I'm trying to let you know. If you get person for India, you no go even try to stop me. You can do it outside, please. You won't try to stop me if you get person for India. You can do your shopping. India, why for the call people wey wicked die, dem get police for here. Na so we dey run up and down every day. Dem dey kill us every day for there. They take our properties, they put us for prison. Say na deportation camp. Na dem be this. Make Africans in India come online, make you hear wetin dem go tell you now. Dem dey come back to Nigeria so now. No be all of them dem put for deportation camp. Make dem come back now. All these ones go run go house. Can you stop videoing? Stop videoing what? You wan seize the phone? Go call Navy come. See army barrack dey there, go call them come. I dey tell you something, you say you wan call Navy come. I be like Kalabari. I said no problem with you. Call army barrack come. No wahala. No wahala. Okay. You wan belittle me give Indians for my country? For my country. You know wetin I dey face for India before I come last week? Call your Navy come. Oh, make come guide them now. I dey tell you say, We would have done this on the road outside. Brother, if we don't have peace in India, I go dey video you give them, make dem dey see you. You go see wetin your brothers go tell you. If we don't have peace in India, I see no reasons why Indians will have peace in our country. We can't give out what we don't have. So all of this is hypocrisy. Is what we want to stop. Don't try to protect them. For their mall, if you see wetin these people dey do us, eh? I know. Their security sef go slap you. Excuse me, I dey go there, I dey go India well well. I understand, you don reach. I dey let anywhere I for see them, na so I go dey let them know. Dem too wicked. If na outside, na for You dey see wicked people so. Listen to me. Make dem no come bring people come embarrass See, they kill our brother dem for yesterday. Their police. They put our people full their jail 12 years. You no commit crime because say you black. Listen to me. Take. Nobody dey harass me. I know my rights. Every day now you dey come Shoprite. No be only Shoprite. Any day I see them, I go dey tell them. You know the injustice wey we dey experience. You dey support them. Say the brother, no be for here. You wan drive our customer. I go go where dem dey stay, go still tell them sef. I no dey fear anybody. I go go army barrack, go tell them. Dem dey mad. Abeg do my own, I dey go. No dey protect them. Inside church, our church, dem dey oppress us. For their mall, dem dey oppress us. Yeah, this is what I'm trying to tell you now. Dem dey oppress us for their mall too. I don't know how Africans behave sef. When you try to correct these people, there are always some Africans that will come to tell you that you are not doing the right thing. Why for India, if India madman hold you like this, people dey join am, dem no wan know wetin you do. Dem dey kill you once. You know India? Call your police, come. See me say I dey, you think say I dey fear one person? India wey, you know wetin Indians dey do Africans? Eh? Delete wetin? Delete wetin? Make una share the video. Delete wetin? Now, na dey make this country dey bad. Na make police go kill our brothers for toll gate. So, na people like you, those armies wey go kill our brothers, they are not different from you. I say anywhere wey I for meet them, I go let them know. Calm down now. You are supposed to talk. Your brothers full prison, I dey tell you. 600 Africans, na dem dey hang every day for India. 600 Africans, no crime, because they are black. They don't even understand. These people, if they treat you for their country, No be India for dey come last week. You know how many years I spent for India? You know race wey I dey run. Anywhere. India madman, India madman. Eh? E dey arrest you, collect money for your hand. Na millions you dey pay. 1 million, 2 million every day. They are wicked. Nobody wicked reach India for the full world. If you know how India be sef, eh, you no go blame me. You go even hold this one just like make we dey beat am inside the mall. You know India. Don't know India. Man, show you their video. My landlord go come and see my AC. If you like your AC, they tell you say park. He wan take your load. 2 seconds, you dey run. You no be black man. You know India. They wicked die. India wicked. Man, catch them for anywhere now. If you no dey get peace, they no go get peace. I don come. Take my sister. Anyhow I do am is the way. Another way. There's no peaceful way to get it. You don't get it peacefully or lovingly. Call your army come. Nobody. All the ones wey they put for prison, so that they come out now. When they come out, when they come worry Shoprite, make una stop all of us, say make we no carry India. We go go beat them. As we no dey get peace for their country, they no get peace for our country too. Well, boss, you go wait, abeg. I go wait for wetin, for your police? Ah, you go wait. You go wait. For what? You go wait. For what? You go wait. Or Wait for what? Or you delete the video. Delete which video? You can't delete it. This is my phone. You can't even do it. Delete which video? This boy na Kalabari o. Wait, wait, wait. Una be mumu o. Indians no dey do this thing wey you dey do o. Indians no dey do this thing wey you dey do. Go try for India Mall. Gucci shop dey India Mall. If you enter sef, eh? Both the security wey dey work for there, they'll first beat you. So far say you dey talk to one India, I dey talk to wicked devil. You dey come support them. Anytime I come, na so. Anywhere I go, na so. Come on, man, pass, brother, are you? Bros, wait first. Bros, don't carry. Una dey mumu, all the people, una dey mumu well well. You no know wetin you dey do. If you get brother for India, they'll tell you wetin the injustice wey dem dey face. Come on, brother. Mona, come on, man, pass. I no dey wait. See una brothers now, na Africa brothers be this. They dey attack me because I dey talk to Indians. They no know wetin Indians dey do us. How they take dey deport us? How they take dey keep us for prison? You be police. Indians wey dey keep us for prison. We no commit crime. Why people dey no know? My friend, we no know anything. Abeg, comot. Mumu people. Make we hold any Indian first now. Una go know. Make we hold any Indian. That's why they owe you. Mumu people. India wey wicked. Na the Nigerians be this. I think una don see am. India wey dey put una for prison. Na una brothers dey protect them here. Even when we vex, our own police sef no fit stop us. Not even our federal government. You no understand? See, as they dey keep us for their prison, we go keep all the Indians for our prison too. When you go Ebrume police station, una don see Indian man for police station once? Oya, go India, make you see our people. Na we full all their police station. Na we full their prison. Black people. Indians no dey enter prison here. Una come tell us say we dey do yahoo for their country or we dey sell drug. Wetin Indians dey do for Nigeria? No be dem dey our forest dey mine our oil. Go Jedo, dem dey mine oil there. Illegal mining. Na im big reach the crime wey we dey commit for their country. Na im big reach am. No India go get peace. If we no get peace for their country, no one go get peace. We go let all of them know for everywhere. Nothing go happen. I greet you, brother. Are you aware I'm the one in charge of security in this shop, right? And you are giving them phone. Is it proper the way you are giving them phone? Sir, you might take it that it's not proper. Hold the phone. Don't need to back camera. Go this thing. You might take it that it's not proper, but there's no proper way of doing it, sir. I'm talking. See, excuse me. No, everything dey show now. No worry. I don't believe my. No, you can't. What? This is Nigeria, but this is the way we are going to do it. Sir, give me my phone. Ah, wait. It's on live. So wetin y'all do? I don't understand. Y'all press am. Video, video. He said he will useless. Useless. Soldier is going to useless. Say they want deport them 12 years. They don't deport any of them. No, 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 no. Me, I'm going on my own. We didn't came together. We didn't came. Una dey protect people wey no dey protect us, wey keep us for prison. Make dem go, make dem go. People wey keep us for prison. Una dey protect them. Come, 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 come. Mo go where we don dey go out. Mo go where. No, they shift to the phone. dem dey shift. Just go climb. Yes, as long as say I know say I dey talk the truth. You know how many prison we don stay for India? India. Go stay 1 year for India. You go spend 8 months for prison. You no go dey protect them. Wicked people. Now una dey protect here. They no go get peace if we no go get peace for their country. But all the guy dey do one kind of. No, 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 no. If they no do anything, all of these people stand and they fuck up. Come mo cross, go, mo go do wetin you go do. Come, come first, Obiagos. Obiagos, come. Even now, I tell you now, they see the struggle wey dey go on, abi? And just because say I speak out, I was talking to some Indians and I spoke India with them. I dey tell them about the problem wey we dey face. Una people don come. Na me dem wan carry go Rofando give Indians. This to tell you how stupid we are. No, no, no follow me. Go collect my bag with that guy. Go meet am. Take my number, call them, tell them make dem come me collect the bag. Go your own, go your own, call me later. My phone dey with me.